Nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ram mɛ jidit kä jɛn channel mɛ. Dee ji̱ jiök ni wä ji̱n nyuak kɛ nasin kɔ̱kiɛn in kɔn kuec kɛ Nuer Online TV. Dee ji̱ thiec ni wä ji̱n, go̱r ni wä ji̱n bi notification bell bi ji̱ tuany. Ɛ lɛr bal ŋäc jɛn gua̱a̱th mɛ ɛ mi ci lɔc kumɛ South Sudan cɛ ji̱ jakä ja̱ jiɛth kiɛ ci kɛn ɛ lo̱k mi naan ɛ ca lat. Gua̱a̱th mɛ ci kumɛ UN kiɛ UNMISS in te rɛy wec kä South Sudan, ci kɛn ni̱n kiɛn ci kɛn kɛ tiec nhiam. Ɛn mɔ cɛ kumɛ South Sudan ci jakä ja̱ jiɛk lɔcdiɛn. Ɛn walɛ cäŋ kɛ wä 5 kä pay 3, ruɔ̱n 2024, ban lɛr mɔ banɛ jɛ cu liŋ ɛ gua̱a̱ kɛɛl. Ci mɛn cia liŋ kä tuk de gua̱a̱th mɔ, ca lat ni wä nɛ, ca lat inɛnɛ, ɛ Makuei. Ɛ jɛn ni ji̱ UN security cikɛ ni̱n ti bikɛ cieŋ kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan kiɛ bikɛ lät tin kɔn lät kɛn kɛ rɛy wec kä South Sudan ci kɛn kɛ tiec nhiam, ɛ kɛn kumɛ South Sudan jɛ ŋa̱c. Ɛmɛni kuäni Salva Kiir Mayardit kui̱cɛ jɛ. Cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lat. Ci Makuei cɛ gaak ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ji̱ UNMISS mi rep kɛn ta̱a̱ cieŋä diɛ rɛy wec kä South Sudan, ɛn warɛga mɔ dee jɛ kɔn a tha̱a̱ny kɛ kumɛ South Sudan kiɛ dee kumɛ South Sudan derɛ tekɛ ŋäc thi̱n. Ci kɛn kɛ dee a wi̱i̱ a lät kɛ wi̱i̱diɛn ɛ kɛn kumɛ South Sudan ɛ kɛn kɛn a ŋa̱c. Ɛn muktab UN security ci kɛn a lat ɛn ɣöö lät kɛn ko bi kumɛ South Sudan bikɛ lät in kɔn go̱r kɛ kui̱ mal kɛ bi kɛn kɛ lat. Ŋotdɛ ɛ kɛn tëëkɛ cieŋ ti jiäk ti lat kɛ rɛy wec kä Juba kiɛ rɛy wec kä South Sudan ti go̱r UNMISS. Kɛ ɣöö UNMISS mëëdan ɛ bëë rɛy wec kä South Sudan ɣöö mi tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk jɛn bɛ naath bɛ kɛ luäk ce̱tkɛ mëë ci tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2013. Ɛn täämɛ ci ji̱ kumɛ South Sudan ci kɛn ɛ lo̱k, go̱r kɛn ɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn te rɛy ni̱n tin kɔn tin ba ka̱m ji̱ UNMISS kɛ ta̱a̱ in rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö ni̱n ti cuɔp kɛ 45 kɛ ni̱n in kɔn tin ci ji̱ UNMISS kɛ tha̱a̱ny. Ɛn kɛ ni̱n tɔ̱tɔ̱ni kɛ ni̱n kɔn bi kɛn lɛt kɛ jɛ thil ram bikɛ thiec. Mɛni mi ci ni̱n tɔ̱ cikɛ thuɔ̱k. Ɛn ta̱a̱ cieŋ kä diɛn rɛy wec kä South Sudan kɛ warɛgan pay kɛn a tha̱a̱ny bikɛ te rɛy wec kä South Sudan ɛ wen kä cäŋ kä 3 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Ɛ jɛn ba warɛga dɔ̱diɛn kulɛ wä tha̱a̱ny ɔ nyɔkɔ ni kɛ ta̱a̱ diɛn rɛy wec. Ɛn UNMISS ɛ kɛn i̱ ŋot South Sudan tëë rɛy ko̱ri kä nɔmɔ ca jɛ go̱o̱r ɛ kumɛ wec muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Ɛ kumɛ wec muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ɛ jɛn i̱ go̱o̱r ni in mal. Mi ca guic ɛn ɣöö wec mi te rɛy rikä, la UNMISS la ja go̱o̱r bɛ te thiäk ɛ ko̱ bɛ naath bɛ tëkdiɛn bɛ jɛ kɛn kɛn itin kɔn latdɛ kɛ jek ce̱tkɛ kumɛ South Sudan Salva Kiir Mayardit cɛ naath rɔ kɛ gua̱a̱m mi bɛr kä ŋotdɛ thil mi gua̱a̱m mi lätdɛ. Ɛn ɛmɔ ci UNMISS te dee jiɛɛn rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ duŋni ɣöö ci kumɛ South Sudan ci kɛn lo̱k ɛmɛ naan ca latdɛ UNMISS kɛ ɣöö kɛn dee kä kɔn a jiökɛ dee ji̱ UNMISS dee kɛn lät kɛn kula lät. Ɛn ɛmɔ ɛ kɛl mi ca lat kä jɛn laan yɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ nɔnɔ.